Hola, bueno, este es un pequeño reportaje de nuestro camino hacia donde vamos. Vamos en busca. Vamos por un túnel. ¿Oyen el eco? Hola, hola. Bueno, vamos en busca de Iván, Manuel y Hobbit. Hobbit. Nos salimos de nuestras casas, así Hace sin nada, desde las 9:30 de la mañana. sin agua, sin dinero, sin nada, solo para ir hasta el DF caminando en busca de ellos. Mírenos cómo estamos. Vean, Vean nuestras piernas, vean güey. esas piernas. Piernas sexys, o sea, Super guau. tanto amor es el que les tenemos que ya... Wow, no siguen la luz. Hemos recorrido, hemos luchado contra leones, tiburones porque hemos pasado por el mar, así como muchas rocas, es un río, y contra muchas cosas, pirañas, jaguares, osos polares, dinosaurios, pero seguimos. Seguimos. Oh, creo que nos persiguen. Dios mío. No, corre. Ya, güey, ya. Apúntate el pito para que vean. 1 kilómetro después. Ay, Dios mío. Nos alejamos demasiado. ¿Escuchan ese ruido? ¿Dónde estamos? No sabemos dónde estamos. Ni dónde vamos. No sabemos nada. Pero sigo escuchando voces. Personas. Allí hay alguien. Ay, no, chingada. No, chingada. Vean eso. O sea, eso es querer a tu novia, a tu futuro y a tu ex. O sea, Como pueden notar, nuestras piernas son 3 colores, miren. Sí. ay no. Vean. Ay no. Nos persiguen. Los changos. Los capuchinos. Dios mío, ¿qué es eso? Las 3 colores. Hay una cueva. Wow, venimos desde allá abajo. Les vamos a enseñar. Desde allá. Desde ahí abajo. Allá. Y miren, así de mongolitos como los de allá que parecen hormigas, así nos veíamos. Miren, allá hay alguien todavía en esa piedra donde según nosotros estábamos. No sé quién sea, pero ahí está. por todo eso del tren venimos desde allá. Pero bueno, sigamos caminando. Oh, chingo. Aquí viene cámara. Amigos, estamos haciendo una película. A ver, interpreten. Oigan, una pregunta. ¿No saben si falta mucho para llegar al DF? Estamos buscando a nuestros novios, en serio. Oigan, en serio, ¿cuánto falta para llegar al DF? Amiga, no te vayas. No nos hizo caso. Amigos, ¿cuánto falta para llegar al DF? Mira, loco. Oye. Espéralo. Marian, ven. Pasen. Creo que tienen descendencia de changos. Oh, sí. Y ve, creo que les dimos miedo. Pero bueno, sigamos con nuestra película. Ay, padre. En la jungla tan imponente, el león rey verme llama. Esa tipa es un ojete. Le dijimos, amiga, espéranos, y ni siquiera volteó. Dime, ¿eso es ser scout? O sea, dímelo. Güey, necesito agua. Nos estamos deshidratando desde que llegamos al campamento. Son las... ¿Qué puta hora es, Luis? A ver, sufrimos de insolación. 6:12. Díganme, desde las 9:30 de la mañana Y estamos miren, caminando. aquí no hay ni madres de señal. Ah, no, sí hay. No mames, sí hay señal, güey. Gracias Dios, Gracias, Dios. que existe. Le voy a hablar a Manuel. Soy Vanita Hobbit. Ya vamos para allá, amor. Bueno, Ya vamos para allá, mi vida. Sí, chiquito, yo también ya quiero tener sexo contigo. Aguántame tantito, por favor. Ya me lo llevo. Manuel, ya vamos llegando al DF, pero pues, Creo que nos perdimos. tú estás en el concierto de Iron Maiden y yo no. ¿Perra? Te odio, perra maldita. Pero no importa, he caminado desde Córdoba hasta el DF. No sabemos dónde estamos. O sea, no tenemos idea de dónde estamos. Van a violar. Pero, o sea, como tú eres mi amigo, solo mi amigo, mi amigo. Pendejo. Porque yo quiero a Gerson. Y ella ama a Hobbit. Y ella a Iván. Pero ella también ama a un Manuel. Perdón, chiquito, ya te voy a colgar porque estás escuchando todo. Bye. ¡Nos van a violar! Nos van a violar, como puto. pueden ver, Wow. aquella cueva. La selva de Atangos. ¡Ay, otros changos! Allá vamos. Estamos haciendo una película. Amigos, ¿cuánto falta para llegar al DF? Mucho.
Mucho. Dios mío, nunca llegaremos. También tienen descendencia de changos. Dios mío, el túnel más largo del mundo. En todo el mundo. Porque, o sea, vean, desde allí venimos. O sea, desde allá. Ay, no tiene zoom. Bueno, desde allá abajo. O sea, desde allá abajo. Allá. O sea, desde ahí. Allá. O sea, güey, de allá. O sea, de- hello, de nena. donde viene el azul y el cerrito, digo. ¿De dónde venimos? A ver, pongan pausa. 1, 2, 3.